Tsis muaj dab tsi noj hmo, rau taws ci nqaij noj, ci hnyuv, tsev nqaij hnyuv no na, cov hnyuv Hmoob na, sausage Hmoob yog Hmoob cov na. Poj Hmoob nyob ntawd, ci cov no noj na. Rau taws no, hmo no ci cov ntawd noj rau qhov poj niam mus hauj lwm lawm poj niam tsis tau ua dab tsi ces ci nqaij noj xwb na, ci hnyuv noj hmo. Tshuav peb cov txiv tub ces peb ci hnyuv peb noj xwb. Noj noj zaub hau zaub kib lawm thiab tab sis noj noj ob peb pluag ces tsis qab lawm ces ci hnyuv noj rau qhov me nyuam yaus lawv nyiam noj cov hnyuv no dua thiab ces ci hnyuv noj na. Tos kom ib nyuag ciaj zog no ces pib ci lawm na. Ciaj lawm thiab tab sis mas tsis tau ciaj zoo, tos kom ib nyuag ciaj zog no kom muaj ncaig zog ces pib ci lawm na. Qhov los hauj lwm los thiab ces tshaib plab tsaws thiab na, tab sis mas poj niam mus hauj lwm lawm ces poj niam hnub no poj niam ua overtime, poj niam tsis muaj sij hawm ua. Zaub yeej muaj lawm, muaj zaub hau muaj zaub kib tib si lawm tab sis mas me nyuam ho xav noj hnyuv ci no ces ci hnyuv thiab peb mam li noj. Ho me nyuam noj noj zaub kib, zaub hau ib yam yus cov laus ces me nyuam tsis xav noj no ces ci hnyuv thiab peb mam noj na. Tab tom muab cov hnyuv tso rau saud tas lawm, pib ci lawm. Tso kom siab tsawv no maj mam ci thiaj li tsis kub hnyiab thiaj qab na, ci kom daj daj zoo nkauj thiaj qab na. Muab tso ze ze ces hluav taws hlob hlob kub hnyiab, ib pliag nrog roj kub hnyiab ces tsis qab na. Ces maj mam ci puag saum no kom maj mam txhiab kom daj daj thiaj li qab na. Puas pom nrog roj txej txej hauv, pib daj daj. Li no xwb ces tau noj ntag na. Npau roj cuag tsi na, daj rhuv xwb na. Li no ces tau noj ntag. Ces no nej mam nrog peb noj na. Cov no yog hnyuv Hmoob na, qab heev na. Tsis tau noj mas yuav tu siab. Cov no hnyuv Hmoob na, nyob Minnesota thiaj muaj xwb na, lwm lub nroog tsis muaj li na. Tsheb Wisconsin puas muaj xwb? Raws li kuv paub mas Minnesota thiaj muaj xwb os. Daj rhuv, twb yuav tau noj tam sim no na, ib txhia twb siav lawm na. Tshuav tej tug tsis tau siav tab nej pom ib co ntawd daj rhuv twb pib dub tsawv tsawv yeej siav na. Qab heev cov no na. Cov no mas peb mus camping thiab mus picnic mas me nyuam kom yuav cov no mus ci rau me nyuam noj tas li xwb na. Qab heev na cov no na. Pliag nej mam nrog peb noj na. Ok, cov hnyuv no no, peb ci hnyuv los txog tsev lawm. Peb noj na, nrog peb noj na, peb tais zaub no na, ces kua txob no na, mov no, nrog peb noj na. Tus no twb noj, tus no twb tos tsis tau, tus no hnyuv los txog xwb ces twb pib noj lawm. Ok, nrog peb noj na.